Almi tfuk tmacahut-nni, i faqen i sin, aqbayli-nni ifaq belli aɛrab-nni iḥekku-yas tamacahut-nni i yessen akkenni, aɛrab-nni ifaq belli aqbayli-nni iḥekku-yas tamacahut-nni i yeḥka akken netta. Mi fukken tamacahut, mi kfan tamacahut, aɛrab-nni yenna-yas: "Titi toi, titi toi." Yeɛni, iɛawed-d i wayen i yenna akken wefrux-nni i d-nniɣ akken amnafeq. Yenna-yas i uṣeggad-nni i t-id-iṭṭfen akkenni, yenna-yas: "Titi toi, titi toi. Kul waḥed ɛendu lluɣa." Aqbayli-nni yenna-yas daɣenni: "Titi twis, titi twis." Yal yiwen s tmeslayt-is. Twalam dɣa amek i zemren imezwura-nneɣ di tseknatin-agi n berra ad d-beggnen qu'est-ce que c'est que l'aliénation linguistique. Amek nekni iɛeccben fell-aneɣ deg tmurt, amek i zemren ad d-sfehmen d acu, akken i t-id-issefhem, t-id-lseɣ, ad yi-tessurfem, akken i t-id-issefhem Dda Sliman di Baba Aɣayu. Mi ara twalim, cfut tura, mi ara teslem i Baba Aɣayu, ad twalim d ayen i wen-d-ḥekkuɣ akkagi. Neɣ di Lful Ibawen. Di Lful Ibawen, yenna-t-id akk ya. D acu di Baba Aɣayu, ad twalim belli c'est une pièce extraordinaire qui analyse l'aliénation linguistique, ce que nous subissons, nous, en Afrique du Nord, en tant que Berbères, en tant qu'Imaziɣen, et plus particulièrement en Algérie. Tagini d tiseknatin n berra, acuɣer yeɛni neɛna icenguyen neɣ iɛdawen i d-ikecmen ar tmurt-nneɣ, i bɣan ad ɣ-kksen tameslayt-nneɣ. Tura llant daɣenni, akken twalam, akken ur t-id-nniɣ ara iḍelli axaṭer yeṭṭef-aɣ ciṭuḥ lweqt, d acu akken teẓram akkit, nekni ɣur-neɣ tisula neɣ la culture, c'est avant tout une affaire de femme. Ɣur-neɣ, c'est la femme qui cultive la culture, si je puis m'exprimer ainsi. Gar wergaz d tmeṭṭut, zemreɣ ad d-iniɣ aḥric ameqqran, à peu près à 90%, d tayemmat, d tajidat. Vraiment, c'est la femme qui transmet la culture. Dɣa, d acu i xedment tlawin imi walant belli, zemreɣ ad d-iniɣ, bac ad ssifsent liḥala-nsent di tmurt n Leqbayel. Xaṭer llant deg taddart ɣer tayeḍ, llant tudrin anda tilawin nṭerrent mliḥ. Asmi d-tewweḍ Setti Ferruǧa ar ɣur-neɣ, nekki meẓẓiyeɣ, tusa-d seg At Yeǧǧer. Nekni d Awezlagen. Neqreb At Weɣlis. Neqreb Ilil n Usammer. D Awezlagen gar Ilil n Usammer akked At Weɣlis. Nniɣ-as i Setti Ferruǧa, tenna-k: "Anɛam a mmi." Nniɣ-as: "Dagi tufiḍ iman-im neɣ deg At Yeǧǧer?" Tenna-k: "A mmi, dagi d lǧennet, kunwi d imserrḥen." Donc, akken i wen-nniɣ akken zgili ɣef tisura, ur fhimeɣ ara d acu. Ṭṭfeɣ kan akken awal-nni, almi ɣriɣ ciṭuḥ, uɣaleɣ ɣer ɣur-s. Nniɣ-as: "A setti." Tenna-k: "D acu a mmi?" Nniɣ-as: "Yiwen wass, nniɣ-am, amek i tufiḍ iman-im deg Wawezlagen, tenniḍ-d aql-i di lǧennet, tenniḍ-d kunwi d imserrḥen." Nniɣ-as: "Ad m-d-iniɣ tidet kan, ur fhimeɣ ara d acu. Tura ilaq ad yi-d-tesfehmeḍ." Tenna-k: "Ih a mmi, nekkenti s tlawin, nǧennes, on a classifié les villages kabyles selon la liberté dont elles disposent dans le village." Kunwi d imserrḥen axaṭer ttserriḥem i tlawin. Nekkni d imẓemken, xaṭer irgazen uɛren fell-aneɣ. Gar-awen llan imgerrsen, les gelés. Donc, il y a les libéraux, il y a les gelés et il y a les conservateurs. Wid yetteṭṭfen deg ẓẓmik. Twalam yeɛni amek tameṭṭut, elle est arrivée grâce à sa culture profonde, bac ad tefk lwi i liḥala-ines, ad tefk lwi i temsalt-ines. F ayagi-nni i d-tecna, f ayagi i d-texleq, f ayagi i d-xelqent tlawin, ayen i qqaren tiseknatin n daxel. Tiseknatin n daxel, d timucuha, wwiɣ-d, akken i wen-d-nniɣ, adlis fell-as, i wi qqaren Afrux Ubandu, d timucuha anda tilawin ḥekkunt-d ɣef liḥala-nsent. Ce sont des contes, ce sont des récits. Il y a à la fois des contes et évidemment izran. Acuɣer elles se sont emparées? Pourquoi elles s'étaient emparées à la fois des contes et des izran, c'est-à-dire des mythes? Xaṭer bac irgazen ad rren aḍar. Xaṭer zik-nni amek i xeddmen irgazen? Akken i xeddmen akken di Leqran. Ilaq tameṭṭut ur tettẓalla ara d urgaz. Ilaq ad twexxer. Dɣa daɣen i zik-nni imɣaren, Leqbayel, qqaren i tlawin, kunemti ur ilaq ara ad tḥekkumt izran. Izran-agi d irgazen kan i ilaqen ad ten-id-ḥekkun. Twalam? Acuɣer? Axaṭer izri yesɛa lmeɛna, yesɛa anamek neɣ azal akter n tmacahut. Mi nutenti ur qbilent ara. Twalam? Dɣa ḥekkunt izran, ḥekkunt timucuha. Dɣa f ayef i qqaren, yenna-t, tiseknatin n daxel. D ayen i d-wwiɣ encore une fois, permettez-moi de le répéter, dans L'Oiseau de l'orage, dans L'Oiseau de l'orage, tous les récits que j'ai rapportés relatent comment la femme kabyle voyait sa condition. Akka i wen-d-nniɣ, akka i tenna-t-id Setti Ferruǧa. Mi ara d acuɣer i wen-d-wwiɣ akka, acuɣer i d-uriɣ taktabt-agi? Yeɛni acuɣer i d-uriɣ akk tiktabin? D acu ad d-fkeɣ kan ayen ticciwt ɣef tagini, bac ad twalim acuɣer akk i d-uriɣ ɣef wayen nniḍen. Xaṭer am ara twalim, am ara teɣrem les ethnologues coloniaux, quand on lit les ethnologues coloniaux, même les femmes, d'accord? Je vais pas la citer, il y en a une qui est très très connue. Ad wen-teqqar belli tilawin tiqbayliyin, elles ne savent pas s'objectiver. Cela signifie quoi? Cela veut dire, lmeɛna-ines neɣ anamek-ines, belli yeɛni tilawin tiqbayliyin amzun d lmal deg lkuri, ḥacakum, dɣa ur ssinent ara liḥala-nsent. Ah, il y a d'autres mots comme ça, qqaren di lemtel, tilawin tiqbayliyin ur sɛint ara tamusni. Ma neqqar tamusni di tmurt n Leqbayel ar tlawin, nezmer ad iniɣ d lebḥur. D lebḥur i sɛant di tmusni. Azul. Dɣa ɣef wayagi-nni i d-nniɣ belli snulfant-d tiseklatin-agi n berra. Acuɣer? Xaṭer nnan amzun akken qqarent i yirgazen, imi theddrem-d kan ɣef berra, ilaq daɣen ad nehder ɣef liḥala-nneɣ nekkni. F wayagi tella yiwet n tmacahut, ḥkiɣ-tt-id ala xaṭer tella yiwet di taddart-nneɣ, ḥkiɣ-tt-id iḍelli. D acu, nniɣ-tt-id kan akken, ur tt-id-ɛawdeɣ imi d awal n wass-a. Ikkat-itt urgaz-is, tɛewweq deg-s. Dɣa yiwen wass tdemmer, teǧǧa-ten almi i d-dewwren akken akk di tejmaɛt. Tekcem ar tejmaɛt, twala argaz-is akkenni, walaɣ-k-id s lɛezza, terceq-d akka aḍad-is deg-s, tenna-yas Tteryel, a ṭikkuk ger-d ɣur-i, keččini tessneḍ ad tmurt. Wigini xedɛen Rebbi yerna kkaten di tmeṭṭut. Deg wass-nni argaz-is ur irfid ara afus-is fell-as. Tagi d tazkent n daxel, xaṭer d tamacahut anda Tteryel tettlaqab ayla Leqbayel, irgazen, belli ur ttqadaren ara tameṭṭut. Twalam? D aya, akken, encore une fois, je le répète, i wi qqaren tiseknatin n daxel. Tura ad nkemmel daɣen awal. Qrib ad fakkeɣ, ma yella d acu ad kemmleɣ. Llant daɣen-nni, yella yiwen wawal ur s-ufiɣ ara ixef-is daɣen ar tura, ḥaca s tegnizit. Waqila s tegnizit yella, kunwi yessnen tagnizit ay yellan. Tella yiwet tmacahut qqaren-as tamčikda. Neɣ timčikdin, mecki aṭas i yellan. Alors, d acu-tt ayen, c'est un mot mystérieux, je l'ai dit, hein, xaṭer ala ayen s tegnizit i ufiɣ cicada. Ur ẓriɣ ara, walaɣ, nniɣ-as tura amek akka, d nekkni i t-ifkan i Yigniziyen, dɣa iḥsab-iyi Rebbi, nefka-yasen daɣen i Yigniziyen lǧiha-agi n tmacahut. D acu i d tamčikda? Tamčikda d timucuha anda d ibeɛɛac i d-iheddren. Neẓra timsifag, tura d ibeɛɛac i d-iheddren. Teslam akkit, asmi tejweǧ Terkit, nessen-itt akk. Aman, asmi tuɣ akurem. Teslam tamacahut-agi neɣ xaṭi? Tagi, ad tt-id-ḥkuɣ ticki. Tagi d tamcikda. Di tmacahut-agi-nni daɣen-nni, d acu, tilkit-nni meskint ad d-tekker f 4 n ṣṣbeḥ, akken i qqaren akken zik, ar lecɣal akka, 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 akurd-nni ad d-ikker akka-gini, ad yesneɛmil, ad yettreqqar, ad yettreɣway akkit, nettat meskint yečča-tt ccɣel. Mbeɛd, armi tfuk ccɣel-nni, ad s-teqqar: "Ay argaz, i tura nekkini ɛyiɣ, a lukan ad nṣubb ciṭuḥ ar iɣzer, ad nesgunfu ciṭuḥ." Tḥawel, tḥawel almi i t-id-terreẓ, yenna-yas: "Yyan." Dɣa ṣubben. D acu daɣen netta yewweḍ ar dinna? Yessa abernus, yesgunfuy. Nettat tetbeɛ iɣezran-nni, tettawi-d iqlumen, tettawi-d taɣeddiwt, tettawi-d taga, tettawi-d ijeǧǧigen. Amesyu igen. Alors, mi d-tewweḍ ɣur-s, yeɣli yiṭij. Netta ur ixdim ara, ur tt-iɛawen ara. Dɣa yeṭṭef-iten lḥal dinna, yeṭṭef-iten ṭṭlam. Mi fukken tteddun, tenna-yas: "Ay argaz," tenna-yas, "atan iṭij ijba, yeɣli yiṭij." Tenna-yas: "Kker fell-ak ad nruḥ, ad nuɣal ar taddart, ad nuɣal s axxam." Netta isneɛwaj akken deg yiman-is. Dɣa mi d-yekker, nettat meskint tefcel, ur tezmir ara ad teddu, axaṭer deg mi d-tekker ṣṣbeḥ, deg yiḍ armi i yeɣli yiṭij, nettat d lxedma. Dɣa tenna-yas argaz, tenna-yas: "Nekk fecleɣ," tenna-yas, "ur zmireɣ ara." Iqqar-as: "Ddu kan, mazal, mazal, qrib ad naweḍ, qrib ad naweḍ." Tteddun ttalin, ẓriɣ ad tṣubbeḍ ishel, d acu ad taliḍ tiɛkumt-nni n Ǧerǧer, yuɛer. Dɣa tedda, tedda meskint, tefcel. Tenna-yas: "Wellah ma kkiɣ," tenna-yas, "ara dagi ugneɣ." "Awa, xaṭi," tenna-yas, "ur tegganeḍ ara dagi, ad kem-bibbeɣ." Dɣa yeɛreḍ ad tt-ibbeb, ur yennum ara ad yexdem akkenni. Ulac argaz yettbubben tameṭṭut-is. Dɣa yedda, yedda, iwala ur teffiɣ ara fell-as. Dɣa d acu i d-yufa ssebba? Yenna-yas: "Tbecceḍ-iyi-d, ḥacakum." Bac ad tt-isres. Voilà, uḥraymi-ya. Dɣa inxez-itt meskint, dɣa tegrareb, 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 almi teɣli ɣer yiwen ukeddar akka meskint, dɣa tettru. Tenna-yas: "Ur tezmireḍ ara iman-ik," tenna-yas, "ad ɛiwdeɣ zzwaǧ." Ih, tagi i mi qqaren tamcikda. Bac ad twalim tura, mi ara d-teḥku tmeṭṭut. D ayen i fehmeɣ nekk asmi ɣriɣ, axaṭer asmi meẓẓiyeɣ ur nefhim ara, armi newweḍ ar tesdawit, akken i qqaren lkulij n yemɣaren neɣ lkulij n yimeqqranen, i nefhem akk timsal-agi d-ǧǧan imezwura-nneɣ, ugar, surtout, timsal i d-ǧǧant tlawin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, tisettitin-nneɣ. Ticki a gma-inu, ma yella tebɣiḍ ad iyi-tgezmeḍ awal s leɛtab. Ma ad d-rreɣ kan deg umeslay-is, il y a une expression qqaren-as: "Ay asmi teǧǧiḍ tilkes, yenna-yas wawal deg tmeɣra." Ɛṭik ṣṣeḥḥa, akka, d tagini. D tagini. D tagini. Dɣa, ihi, ad kemmleɣ ciṭuḥ, ad kemmleɣ ciṭuḥ, ma tebɣam ticki, ad wen-d-ḥkuɣ tamacahut nniḍen. Llant daɣen timucuha i wi qqaren tamejnat neɣ tamejnatin. Tagini, c'est un sujet extrêmement grave, puisque nous le vivons aujourd'hui à travers le monde, et nous le vivons plus particulièrement depuis à peu près une dizaine d'années en France. C'est le problème de l'inceste. Voilà. Alors, les contes, les récits qui traitent de l'inceste, qqaren-asen imezwura-nneɣ tamejnat. Neɣ timejnatin, mecki i yewwet wawal. D acu i d tamejnat-agi? Amek i nekkni, nekkini, akka mi cfiɣ-as-d meẓẓiyeɣ, akka i tt-lemdeɣ ar setti, ad tt-yerḥem Rebbi, akked yemma. Di tnewya-nneɣ, ẓriɣ ma teslem, ɣur-neɣ tella yiwet tmacahut, ṭṭalaɣ-tt akken akkit, meḥsub akk tudrin, yiwet tmacahut-agi ssnen-tt. Qqaren-as tamacahut n Sella. D tilemẓit, yebɣa ad tt-yaɣ baba-s. Hada. Donc c'est un problème de l'inceste. C'était, twalim tura amek yeɛni, ula d tamsalt-agi yuɛren aṭas, ufant-as tlawin-nneɣ, ufant-as tyemmatin-nneɣ, akked tsettitin-nneɣ, ufant-as tagut. Amek i d-qqarent asmi meẓẓiyit? Qqarent-d bac yeɛni ad ɣ-sfiqent, neɣ ad ɣ-vertint, ad ɣ-sfiqent ɣef tmejnat-agi. Qqarent-d a tarwa n teqcict am uqcic, mecki meẓẓiyit, qqarent-d belli, qqarent belli, mecki ara teḍru tmejnat di taddart, tala tettuɣal d idammen. Twalam? Dɣa, tayagini, arrac neɣ tiqcicin timecṭuḥin, am arrac imecṭuḥen, nesker-d, nettfiq ɣef temsalt-agi yuɛren aṭas ass-agini. Zemreɣ ad d-iniɣ ass-agini di tmurt n Fransa, ulac ass deg ur tettafem ara deg lǧurnan hedren ɣef wayagi. Nekkni si zik ufan-as-d abrid. ufan-as-d ttawil. Tfehmem? Dɣa, ɣef tmacahut-agi i qqaren tamejnant.